Nunarsuarmi peqqinnissamut suliniaqatigiiffik WHO naapertorlugu nunarsuaq tamakkerlugu tuberkulosip, tassa sakialluutip aamma TB-mik taaneqartartup ullumikkut ulloraa. Inuiaqatigiit paasissutissiiffiginissaat siunertaralugu ukiut tamaasa TB ulloqartinneqartarpoq. Paasissutissiinerilli nakorsartinnerillu ataavartumik ingerlanneqaraluartut nunatsinni TB suli ajornartorsiutaalluinnartoq kisitsisit kingulliit takutippaat. Nunatsinni TB-mik tunillatsissimasut nalunaarutigineqartut takutippaat TB-mik nappaatillit ukiuni arlaqartuni ikileriarsimanatillu amerleriarsimanngitsut, tassa nikittoqarsimanngitsoq. 2014-imi nuna tamakkerlugu TB-rtut 95 nalunaarutigineqarsimapput. 2013-imi 93 napparsimasimapput. 2012-imilu 92 napparsimasimallutik. Illoqarfik sakialluummik TB-mik siorna nassaarfigineqarnerpaasimasoq tassaavoq Tasiilaq. Tassani 33 TB-rtutut nalunaarsorneqarsimapput. TB-qartut ilaat saniatigut TB-qarsimasuusarput tunillatsissimasorlu tunillanneqarsimaneranik paasisaqarfigineqarsimanngikkaanni tamanna ernumanarsinnaasartoq TB-mut peqqissaasoq oqarpoq. Tassa imannak ammartarpoq. TB-p nassaariuminaassinnaanera ernumanarsinnaasarpoq. Men vi bliver faktisk lidt nervøse, hvis der er nogle områder, hvor vi slet ikke finder tuberkulose, fordi vi tænker, Annilaanganarnerulertarpoq sumiiffinni aalajangersimasuni TB-mik nassaarsimanngikkaangatta. Eqqarsalertarpugummi immaqa napparsimaveqarfiup misissuilluarnissani eqqumaffiginngikkaa aammalu innuttaasut nakorsiarnissartik eqqumaffiginngikkaat. TB-millu tunillatsissimasut ukiut kingulliit arlallit nikeriarsimanngillat. Der er blevet fundet 95 tilfælde sidste år, og lige nu kan vi jo ikke sige, hvordan Siorna 95 tunillatsissimapput. Ukioq manna soorunalumi naluarput qassiussanersut. Naatsorsuutigisinnaavarpulli nikippiarsimassanngitsoq, soorlu ukiut marluk pingasut kingulliit taamaassimasoq. Tunillatsissimasut ukiut tamaasa nassaarineqartarneri ajortuinnaanngilaq. Det er jo svært med sådan nogle tal, fordi de tal, vi kommer ud med, det er dem, vi har fundet. Kisitsisit takugutsigit taakkuupput tunillatsissimasut nassaarisagut aammalu katsorsakkagut. Tamannalu nuannaarutigaarput, ilami nassaarerusuppavut. Ajortuinnaanngilaq taama amerlatigisut nassaarineqartarneri. Aamma tunillatsissimasut nassaariniarneri sulissutigingaatsiaratsigit. Amerlasuunik nassaarnitsinnut tamanna peqqutaaqataavoq. TB-p nunguinnissaa siunertaajuaannarpoq. Tamannali anguneqassappat susassaqarfiit akimorlutik suleqatigiittariaqarput. Men noget af det, som er rigtig vigtigt og som er rigtig svært, det er jo det der med at arbejde sammen over kommunerne, over Pingaaruteqarluinnartoq ajornarluinnartorlu tassaavoq kommunit peqqinnissaqarfiullu iluminni suleqatigisinnaanissaat, inuit akunneranni pissutsit aammalu peqqinnissaqarfimmi pissutsit eqqumaffiginerusariaqaraluarpagut. TB-millu tunillatsissimanermut pasitsaassaqaraanni piaartumik nakorsiarnissaq pingaaruteqartoq peqqissaasup erseqqissaatigaa. Så skal man kontakte et sundhedscenter i nærheden af, hvor man bor, og så bliver man undersøgt, og det gør vi med blodprøver, spytprøver og røntgen. Napparsimaveqarfimmut misissortinnissamut saaffiginnittoqartarpoq. Misissuinermi aaversittoqartarpoq qiserlu misissorneqartarluni, qinnguartartittoqartarlunilu. Tamannalu uloriananngilaq.